会忘记，我会读阅读。原来习惯多好，原来在这里多好。我的这种前面，主耶稣哦，我们在这边盖三座棚子，就是留在这里就好了，干嘛还要下山？ Nawiro a miwani, ira a tatolo a nana cikata. Ito sowal ni Korinto 17 sowal saan. O sowal i fangcalay codad to Tapang hananay i, o fangcalay a 'adingo, o iraay ko todong no tireng no Tapang a fangcalay a 'adingo i, lono' sa koya tamdaw a midemak. O pafeliay ko fangcal a 'adingo kita ci Mapolong. Icowa ira ko fangcal a 'adingo haw i, ma'od, maliyaw, ira ko pihatay ira. Masa ko imi i polong ini. Ano icowa ci Yis haw i, ira ko pihatay ira sa, sa. 主耶稣在哪里？那边就有祭坛。意思是这样子。Pakayni ci Yisan haw i, caay to ka romet kita salikaka, mihatay to kita ci Mapolong. Saka sowal sa ko i Falo Safaw, 我们既然从这里，mafalah ko tapoto nai pising ita a maemin saan. Mafalah to koya tapoto itini pising mita sa ci Polo salikaka. Awaay to kiyami a tingay mitena'ay itini 'ayaw no mata, itini pising mita, ato a tingay. Mapakalayap kiya to'ekin no Tapang salikaka, caay to talafokang. Deng a cecay o milayap kiya fangcalay a 'adingo, ya 'etil Tapang. 换句话说， sa Mapolong, matini, wata pakayni to 'icel ni Yis kita na pa'orip kita na sa Mapolong. Saka, 无论任何时候, mangalay kita tala'ayaw ni Yis haw i, mangalay a mingata ci Yis kita na salikaka. Mimangalay kita a mingata ci Yis haw i, mangalay a paolah ci Yis a pafeli, mikakarayan a maitolon kiya tadamaanay a sika'it, kiya nira kita na sa Mapolong. Itiya maan, hatini sa Mapolong to pifayan ira ko palatiway, saka 'ayaw. Maan sa kiharateng nira i saka sa minengneng. O latiw a cecay haw, o mitoto kita a cecay a pahemek haw, o roma i, ira, o ma'araw no mita. Sa Mapolong, kita mapiya i matini a taneng, 被兄弟经历到了这样的一个美好的、美妙的经验，是吗？ Yo mangalay a mikihatelong kiya faloco' no mita to mikeriday kiya palatiway kiya sapahemek a latiw a salikaka kita kiyami. Pasolot, masiing no Tapang ko 'orip no mita. Wata paso'elin ci Osen kitanan sa kina mapolong to pipayan. Wata patala nara kitanan, wata patala nara i no Tapang. Wata misa'icel cangra a mitolon. 就算那个其他事都没有，那个礼拜是最认真的，salikaka, ma'araw no miso. Nanay o kaini no makahay, malayap no Tapang, maolah faloco' no Tapang sa, maolah cingra a pafeli, palileng kitanan koya fangcalay a 'adingo nira kitanan sa limapolong. Yo misarocoh kiya faloco' nira mihakelong haw i, pahaenay kiya faloco' a ma'alol salikaka no fangcal a 'adingo kita. Matahepo no fangcal a 'adingo kita. Mihakelong kiya faloco'. Ma'alol niya fangcal a 'adingo kita salikaka. 我们被圣灵浸泡 sa limapolong. Ira ko pasifana'ay ci Osen salikaka, maolah kako a mikapot to to lihay namo saan ko caay ko Pangcah a salikaka ko kamisowalay kini a sowal i kitanan. O roma aya finacadan cingra. Maolah kako a micamol to lihay namo, 特别是那个敬拜赞美 saan, 我很平安。 每次来你们中间，我就很喜乐。 为什么？ 因为看在你们的同工身上，我看见神的荣光的 salikaka. Araw ka tireng hananay sa ko polong. Paka'araw kiya pising a malikat saan. Ano pa'odira han mita pakayni i 'ayaw no Tapang haw sa ko polong. Awaay ka tira hananay pa'araw no cimacima saan kita. Yo, paini sato palatiway haw i, ta, sowal sa no mita. Aya, talalosa kita a, yo matiw, yo miyanan salikaka. Kita malikelon i kakarayan ya tira hananay. Itini i 'ayaw no kita i kitanan palatiway. Malayap no mita haw i, ya hakelong kiya faloco' no mita masolot. 如果被画漫画，那个真的很有历史的，那个就比宋七力还要厉害。你觉得那个光在旁边。 那是确实的，是吧？我叫 sowal ni Mosi i kitanan. Pa'edil pising saan. Ito masaw. Matas, ora masay kiyami. 婚前的夜酒，想法又是一样的呢。做事情也一样的，说什么，夫妻脸，对不对？ Nanay mahaen kita salikaka. Malecad ko harateng, malecad ko sasowalen, malecad ko midemakan. Ira, ay ma'araway, oy, 夫妻脸 sa kitanan, hemek sa kiya faloco' kiyami. Wiyanan kiya imi salikaka polong. 不是恶魔脸, kaka. Nanay mahaen kita salikaka polong. Malecad ko harateng, malecad ko demak, malecad ko sowal. Paka'araw ko tamdaw, tiya kitanan. Caay ka osian salikaka polong. Mahaen kita salikaka polong. Maolah kita pinata Tapang, ma'asip, mitolon, kita pemaay kami miharateng to demak Tapang, to sowal to i Kolosay. 专门思想属天的事情，不是肚腹里面的。 Ira ko faloco' a tolo a mapot kitanan, malayap no mita. Malecad kita ci Yis, milingi kita ci Yis Kristo a salikaka. Mangalay kita a mingata salikaka han, ira ko tireng no mita. Ira kita a miala tiya, miatingay, mi'ayaw no pising no mita a pato, ya. Sowal sa ci Pawlo i Falo Safaw. Mafalah ko tapoto nai pising ita a maemin saka matiya o nipipatedi no tadingoan ko nipipatedi ita to 'edil no Tapang. Matedi a matedi a mafalic kita a milingi to Tapang. Onini i, o nano tayal no todong no tireng no Tapang a fangcalay a 'Adingo saan. Matiya o sowal ni Pawlo i saka 2 a cefang, saka 4, saka 2 no Korinto salikaka, sowal sa kiya ci Pawlo. Pakaynien no Kawas i tamiyanan ko sapalosiyang cowacowa to sakafana' no tamdamdaw to fangsis ni Kristo saan. Mafangsisay kita hakiya. Paka'araw ko tamdaw haw i, maolah a misanep saka to Ya fangsisay hananay kitanan haw. Miyanan ko sowal ni Pawlo salikaka. Paka'aral ko tamdaw tiya fangsisay hananay haw i, caay koya 'ancohay, 'ansitay, ya fangsisay hananay haw i. Yo sowal ni Pawlo i tosa cefang, cefang, cefang. Ya, i Korinto ita a malikat, malikat, olah ko tamdaw a miyata kitanan. 神乐意这样帮助我们是做什么呢？ 只要让你看见主的荣耀，对我们有尊重。Ka'araw ko tamdaw kitanan haw i, ya, so'elinay ko pila a paso'elin nangra ci Yisan. Caay ka lecad ko harateng, caay ka lecad ko sowal. Demak haw i, caay ka rarima. Misatawamang, tayal, marikes. Saan haw i, o mapolong, ano paka'araw ko tamdaw kitanan haw i, kamoto cara kitanan salikaka. 我们不应该别人的尊重， 不只是赢得人家尊重，人家会喜欢我。特别现在不是有手机吗？人家很喜欢上脸书， 哎， 给我按赞， 是啊， 人家会愿意给你按赞，道理是一样的，你都很喜欢。对吗？那个群组之所以有一个 LINE 那个什么，请问好了来 说，设一个群组，不希望人家进入加入。哇， 给他们 polong salikaka。 最起码工作的时候可以偷闲一下，对不对？我还对，你要看到说，我还有好多朋友，我可以跟他上 LINE 上群组，我都喜欢啊，不是吗？ Onian ko sasowalen ni Pawlo kita salikaka polong, nanay, maan kita haw i paka'araw, tayni tamdaw, tireng no mita ira ko sowal hananay, kapah malaheci no mita kiya hananay i Korinto. Nanay aka na'an ita koya pising ita salikaka. Wanikin ita kiya kena'ay, atingay, tapelo, tapelo, mileca kiya cepolo. Yo misi'ayaw cepolo to tawal, tamdaw haw i, ira kiya salikaka. Yo paini a cepolo a ci Mose a sowal haw i, ya sowal nira ci Mose haw i, ya o tiyan ka pangsa kita, palo kacem tamdaw hananay. Na, kiraan, tolo no mita salikaka, na'ay, na'ay. 摩西脸上没有怕，他跟上帝交通亲近，讲话，或是我们认知的祷告没有满足。 我们说了， Saka mapolong. Hatirafen, ratek, ira ko na'ay kita salikaka, na'ay ko sowal no Tapang, na'ay ko tolon no mita. Mana sa, ira sa, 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 apa, ini, ira kiya, mana'ay a paso'elin kita salikaka, ira kiya, nahinapecay, faloco' no mita, maolatay, faloco' no mita, ira koya kafokilan no mita salikaka, 还是 wawa kami. 每一次都讲上帝的话，每一次都讲圣经，那么无聊。Saan. Tayni kiwkay haw i, 来教会啊，教会那么无聊，是吗？ Ano haw ko sowal, paca'of ko wawa no mita kitanan. Sowal, lihay to. 不要那么无聊，我都想睡下来。2个小时那么好，教会那么无聊，还坐在那么辛苦。这么讲八公，爱不要。 怎么都差那么多，怎么不会？ Ira kita miharateng salikaka, o so'elinay ko sowal ni Pitay, faloco' sowal, cimacima haw i. Sowal saan, 书中只有黄金屋 sa ko Kowaping kiyami. Sa, 书中自有颜如玉 sa kiyami. Laloma' no ira ko fafa'ed, ira ko kaying sa kiyami. Asip no mita. Laloma' no faloco' sowal, ira ko sapa'orip kitanan, ira ko kim, tada kim salikaka. Ira ko sapatireng to so'elinay a 'orip, fa'elohay a 'orip kitanan. So'elin kita haw, malay kita miasip haw. Ato mana'ay kita salikaka, mitona' kita to sowal no Tapang. Nanay sa mapolong, haden kita ko harateng faloco' no mita. Sa, kita mana'ay, ating to sowal no Tapang, malayap kita sa mapolong. Maolah kita patenak, maolah kita paini, 分享. Maolah kita a talacowa a pasimacimaan. Ira ko sapakaolah kita salikaka, ira ko malayapan kita o sida'it no Tapang salikaka kitanan. Yo, mararid kita a mahaen, maolah kita a pasadak ko sowal no Tapang a mitolon haw i. Ya mitolonan no mita, misi'ayaw kita a sowal to sowal no Tapang haw i. Mapatay sa haw i, ira ko iraay sa kapalapay nangka. Nanay, ano mita ito to sowal ni Polo, Polo a timo, Tapang ta, ira kiya mapitay kita sa kita. Nanay sa mapolong. Sabi ko, sa sowal ni Osen kita. Papipala, ci Osen kita ko, ci Osenan. Nanay mararid kita salikaka. Mararid kita so'elin, hay, ito, demak. Ira mamang mafalicay pinangan, wayway no mita. O na'ay sa kita, o caay kita paso'elin. Caay, awaay ko mafalicay salikaka, pinangan wayway no mita. Anasa mi'an caan. Ano mihayaw kita haw i, sowal ko Kowaping kami, 万事起头难 haw. Ano ma'awas ko kira ya 万事 ano haw i, ira to kiya haday salikaka, 就有人会开，就走得顺了 salikaka. Sowal ko Kowaping, sowal ko Kowaping. Tahaen ko fangcal codad pasifana' salikaka. 我们尽管放胆地来到神的圣座前，我们愿意跟神寻求，我们愿意找到方法改变我们自己。 不是靠我们的力量，那个 fangcal Nanay han nira misa'icel. Paka'araw tamdaw kitanan, mawali tiya to hananay, pising no mita, paka'araw tiya so'elinay mafilay a 'orip. Nanay tadamen no mita salikaka, 我们一起来努力做做看。 Matiya kita salikaka, 赐我自由。 Ay, to, aya no pising namo, maan piya to kitanan salikaka, kita ka, mana'ayay ka, caay paso'elin ka. 是，是。 会众诗歌赐我自由，谢谢。tolo. O fangcalay a 'imo tatayni, mi'orip no mako, mi'ekal kako. Fangcalay a 'imo haw. Mapolong kita payhang, kami, hatiniay kita ay, kitanan, mapolong kita patorod i ay Tapang, Tapang nanay ko kiso kami, manikay, i alaay. Ta, paka'araw, pakahapi, naka ko kisanan, ta, maolah iso a pafeli, pikakarayan, malikelon, malayap, ya, pa'edilay, hanay, 'edil no iso, ano mitapang. A pacakat, o tolon, so, kay mapolong kita, mitolon kita.